Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускав хулинче пулчӗ. Унта вӑл ҫӗршыв правительствин ертӳҫин ҫумӗ Дмитрий Козак ирттернӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйту Раҫҫей регионӗсен бюджет парӑмне тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тавӑрса парассипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, ку сӗнӗве ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн черетлӗ ларӑвӗнче каланӑччӗ. Ҫӗнӗ йӗрке 2018-мӗш ҫулта хута каймалла. Халӗ Раҫҫей правительстви бюджет кредичӗсене паян-паян памалли майсене тишкерет. Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен прависене малашне Надежда Прокопьева хӳтӗлӗ. Хальччен вӑл Патшалӑх Канашӗн аппаратне ертсе пыратчӗ. Унччен вара ултӑ ҫул республикӑн юстици министерствинче тӑрӑшнӑ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 12-мӗш сессинче пӑхса тухрӗҫ. Сесси пуҫламӑшӗнче Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Валерий Филимонов авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче депутата суйланӑ Алексей Мурыгина удостоверенипе кӑкӑр палли пачӗ. Сессин паянхи кун йӗркинче 15 ыйту. Чи малтанах депутатсем Чӑваш Енре ӗҫ рынокӗн регион уйрӑмлӑхӗсене кӑтартакан коэффициентне палӑртасси ҫинчен калакан саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак саккун Чӑваш Енре ӗҫлекен ют ҫӗршыв ҫыннисен тупӑшӗсенчен тӳлемелли налука палӑртассипе ҫыхӑннӑ. Регион коэффициентне пӗлтӗрхи шайрах хӑварма йышӑнчӗҫ. Налук йӗркеленӗвӗн ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ саккуна кӗртме сӗнекен улшӑнусене депутатсем уйрӑмах тӗплӗн тишкерчӗҫ. Саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн транспорт налукӗ 20% ӳсмелле. Ҫапла майпа республика бюджетне 70 миллион тенке яхӑн хушма тупӑш кӗмелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пырса тивекен ыйту та чылай калаҫтарчӗ. 1000 тӑваткал метртан пысӑкрах объектсемшӗн, сӑмахран, администраципе суту-илӳ центрӗсемшӗн е апатлану вырӑнӗсемшӗн илекен пурлӑх налукне 2019-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа кадастр хакӗнчен шутласа парӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, налук тӳлевӗ республикӑри 300 ытла объекта пырса тивӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн сессинче пирӗн сесси налуксене пысӑклатрӗ ӗнтӗ. Кама йывӑртарах пулать ӗнтӗ? Ҫынсене, камӑн машинисем, пӗчӗк машинисем ӗнтӗ, камӑн пӗчӗк машинисен, ҫав ҫынсене йывӑртарах пулать. 20% ӳснӗ налог вӗсем валли. Тепӗр ӗнтӗ малый предпринимательство тесе калатпӑр вырӑсла ӑна. Ҫавӑн налогӗсем вӗсем валли ӳссе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Сессире Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя ҫирӗплетес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Сумлӑ тивӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче республикӑн юстици министрӗнче тӑрӑшнӑ Надежда Прокопьева пурнӑҫласа пырӗ. Надежда Викторовна Прокопьева, паллах ӗнтӗ, вӑл республикӑра нумай ҫул ӗҫлет, тӗрлӗ тивӗҫре ӗҫлесе кашни хӑйӗн ӗҫӗнче вӑл яланах хӑйне пысӑк профессиллӗ, пысӑк шайлӑ, пысӑк руководитель вырӑнӗнче кӑтартса пӗтӗм лартнӑ ыйтусене, хӑйӗн умӗнче лартнӑ ыйтусене яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи ҫак пӑхса тухакан кандидатура ҫак вырӑнта, эп шутлатӑп, тивӗҫлӗ тесе. Патшалӑх Канашӗн аппаратне вара малашне Ирина Семенова ертсе пырӗ. Паянхи сессире икӗ комитет ертӳҫисен ҫумӗсене те палӑртрӗҫ. Яваплӑ ӗҫе Елена Николаевӑпа Сергей Белобаева шанса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Так, уважаемые.